Мызқәак ирылагӡаны амобилтә еимадара А-Мобаил аспециалистцәа имҩаԥыргаз аусура ашьҭахь ҳтәыла ауааԥсыра акоронавирус ҿкы аҟынтәи алаҵа ҟазҵахьоу ироур рылшоит QR-код. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иҭабуп ҳәа реиҳәеит ари аҩыза аплатформа аус адызулаз. Уи иабзоураны ҳтәыла ауааԥсыра ироуеит алшара Аԥсны анҭыҵ иахьырҭаху аҭыԥ аҭаара, иҳәеит иара. Спутник V, Спутник Лайт алаҵа ҟазҵахьоу агәабзиарахьчара аминистрра аҟынтәи ироуеит SMS алогини апароли зну. Агәабзиарахьчара аминистрра асаит аҟны ахатәы кабинет ҳәа изышьҭоу аартны иарбатәуп SMS аҟынтәи акод. Анаҩс ицәырҵуеит авакцина ахьыҟаҵаз, ианыҟаҵаз уҳәа уи еилзыркаауа аинформациа. Убраҟа дасу илшоит ихатәы QR-код аиура. Вот видно, Бутба Эдуард Валерьянович, вот когда что было сделано. Вот вакцина Гам-Ковид-Вак, дата 5-го, второй компонент вот сделан такого-то числа, 26 июля. Можно скачать сертификат, QR-код. Можно сертификат тоже. Можно скачать. Сертификат, и с него, да, тоже можно списывать. Вот открываем. Вот QR-код. Борис, давайте, может, вы просканируете, чтобы показать. SMS шәҟәқәа ауааԥсыра рзышьҭра иалагеит абҵарамза 4 инаркны. Амобилтә еимадара А-Мобаил аиҳабы Борис Барцыц иажәақәа рыла, 850-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра ирзышьҭын SMS. Агәабзиарахьчара аминистрра аҟны иаԥҵоу абазаҿы иҭагало ауааԥсыра ринформациақәа акод ашьақәыргыларазы иагқәоу ыҟоуп, аха уи аус адулара ҳаҿуп, иҳәеит иара. Авакцина ҟазҵахьоу, аха убри аан аСМС шәҟәы змауз ауаҩы илшоит агәабзиарахьчара аминистрра асаит аҟны иҷыдоу аформа хаирҭәаарц. Уаҟа ихьӡ, ижәла, иабахьӡ, итәылауаҩ шәҟәы актәи аҩбатәи адаҟьақәеи авакцина шыҟаиҵаз зыршаҳаҭу асертификати рсахьақәа ҭыхны иаирбароуп, иара убасгьы иҭел аномергьы. Анаҩс уи аус адырулоит агәабзиарахьчара аминистрра аспециалистцәа. Зхала QR-код аиуразы асхема ззеилымкааз ауааԥсыра ацхырааразы иадҵаалара рылшоит амобилтә еимадара А-Мобаил аофисқәа рахь. Уаҟа хәыда-ԥсада иркьыԥхьыр рылшоит QR-код. QR-код ахархәара амоуп шықәсык, аха убри аан агәабзиарахьчара аминистрра иҟало аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахәаԥшны, иара ахархәара еиҵартәар азин рымоуп. Убасгьы иаарласны аус адырулоит ааигәа акоронавирус ҿкы зхызгаз ауаҩы изы асертификат. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.